Hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e, amen. Simsen lou sepai galkap pen. Pe a ding Pakai kamu. Nithah dainou lah a. Ama din maicham asah peh un. Achonphat thulhun chu meivah pha bangin kasim thei e. Pathen agalkon e. Hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sumkon amun tai, athupi tan masanga, amen. Mihemte lung ahen sot ding, kangin kalha ama donbut ding. Thanom in kakhopha, Pathen agalkon e. Aloupi ta, hallelujah, amen. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e. Twikhanglen gal a. Lili hoilah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a. Nang le kei ivou kikhel. Mi thenna dia athi bangin. Thiu hite mi hinna ding. Pathen agalkon e. Amen. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e. Kamit in Pakai hungna ding loupi tah chu amu tai. Lunghanna lengpi thei ka. Kikhol a chu chilngim dingin. Alopi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Hung kinungtol un ti louhel dingin. Sumkon amut tai. Athupi dan masanga. Mihemte lung akhen soh ding. Ka ngin ka lha ama donbut ding. Thanom in ka khophang. Pathen agal kon e. Alopi ta, hallelujah. Alopi ta, hallelujah. Alopi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Hallelujah. Jesun eingailut akidang. Jesun eingailut a. Leiset mihemte dingin. Chungnungpen vahchoinan saute. Sao hite avahchoi lang. Van Hallelujah. Mipi ho dingkhom tau hite. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Alallukhu alengpau anga koi chu. Leiset lungdon lungsinna akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai ihom diu Pakai toh, toh a tonsot a. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koima chansa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tan. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Amen. Jesu vahchoi un. Amen. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Alallukhu alengpau anga koi chu. Leiset lungdon lungsinna akhel tauve. Amen. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai ihom diu Pakai toh, toh a tonsot a. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot keiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thao namtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vang e. Vai ihom diu Pakai toh, tua tung sot a. Jesu vahchoi o. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi o. Tonsot keiya dia hing kit chu. Hallelujah. Pakai apha. Phat jousen. Tuni khu jong Pathen in damna phat pha phat hoi eipe kit uvin, jing thou thei a eikoi uva, Lhagao meite ho tanglou hela ti kou dinga eingansena ho sunjom jing thei a, aphatna mun tah ti ho eimusah uva, avahchoi la ti ho jong kipah thanom tah a eisahsah u Pa Pathen hijeh in amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Bible chang mun khat hin simdoh inge. Joshua bung 21, chang 45 na chu hin sim inge. Pakaiyin Israel insung dinga thupha atippeh chengse chu khatcha alhinglel abei helin, abonchan athutip chengse aguilhung soh keije. Athutheng isimnau Pathen in ibonchauva dingin phatthei bohpeh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna inei inge. Tunia taona eilamkaipi dingu hi Evangelist S L Lun hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi khatna Golhang Gigin, Nu Thethem, Nungah Chongneo, Nu Chinlam District Headquarter, amaho changa kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chuchu tuni kimanchahna dingu hintin, amasapen a taona ana nei utin, Pathen in tuni chan geiya tahsa lhagao damna eipeuva, lhagao meite ho jong tanglou hela ni 952 chan ho jong tihkou jing thei koi jal uvin kipa thuseina nei utin, aban le Pathen in athutip te ho, lhagao a eivil sung uva athutip te ho jong abul a pat a khatchacha thon lou hela aguilhunsah jing jal in Pathen koma kipa thusei utin, chukit le anina hin nam sepai ho le VV ho ding jong taona ana geldoh kit ute. Namsung thunoh boi tam, bou tam chom chom ahung umin, hiche jouse jong Pathen in eimapui uva, nam sepai ho le VV ho jong hangsan tah a Michael Vantil toh dingkhom kahi tia geldoh jing theina ding uvin, amaho ding hin tuni hin lunggil tah in ana taopi kit ute. Chukit le tuni program te ho jong lolhing tah a Pathen in eimapui uva ichai theina ding u toh ichengse hin taona ana nei utin, taochaina hi Pastor Thangneo in eihin neipiu le phante, tuni bonchauvin taona ana nei taute. Na mithengte ho, tuni dan phat tah a lhagao meitih kong dingin, na thupeh subulhit a molso ding hung kikhom khom in, na panpina ngaija hung kilhan a, Nazareth Jesu mina kahung tao khom u ahi. Amen. Tun program aban ana chal u hitin, Pathen vahchoi la sa dingin amasapen a Golhang Gigin, aman hung sa masapen intin, aman ahin sah jou jou le banjom dingin, Nu Thithim, Nungah Chongneo, Nu Chinlam District Headquarter amaho cheng chu, aban ban a hung kilhah dingin amaho phat kahin pe. Hello, hello, hello. Hallelujah, Pathen, ka thangvah jing nom tave. Loupi chungnung Pathen nangma, mihem keima imacha na lunglhai dan abol thei poi ti ka chen tai. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom nang bou nahi. Lei le van chung gam pumpi a, mi thang len kinong in jousen jong, na loupina aphong jing e, he Pa Pathen. Lungset thempa Pathen, na loupina kahin mu. Kahin laisea ka vahchoi ding, van chung gam nom kalhun masang sen o, vahchoi jing jing ding. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom nang bou nahi. Lei le van chung gam pumpi a, mi thang len kinong in jousen jong, na loupina aphong jing e, he Pa Pathen. Loupi chungnung Pathen, thilbol thei le lamdang lou. Ka ngailut pen keiho Pathen, van mun jousen na loupi aphongdoh in, lei mihem ten jong. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom nang bou nahi. Lei le van chung gam pumpi a, lui thang len kinong in jousen jong, na loupina aphong jing e, he Pa Pathen. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom nang bou nahi. Lei le van chung gam pumpi a, lui thang len kinong in jousen jong, na loupina aphong jing e, he Pa Pathen. chan jeh Pathen phatthei boh peh tahen. Amasan hitobang phat pha damna eipe pa Pathen thangvahna kahin pe masa in. Chule hitobang chan phat eihin musah, eihin peh, inneipu chunga kipa thu kahin sei. Kahin sahdoh ding chule, Hepa nacha hatlou lhasam hi. hin lalna, nang dia ka hinna, mite dia ka hinna jong, nang dia ka hin lalna. Mite mu thei lou jong, nangma na mu. Mun tin mu a he jing Pathen, nang na um. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoina dingin tonsot nin choi a ning e ti la chun sang e. Tonsot in choi a ning e, ka Pathen le ka lengpa, nitin in ken mil jo ponge. Pakai min ngei, loupi tonsot. Pachun jing dia lom thangvah dia lom ka ahi. Loupi pen Pakai len chungnung, na loupina hi mihemte, na khoso jou dan ahipoi. O Pakai, thilsem jouse chunga vaihom, ijakai bol thei Pathen, tonsot geiya vaihom ding, na lenggam loupina le na thahatna mithengten tonsot geiya vahchoi jing ding. Tonsot in vahchoi inge, long lou ngailutna neichan, na khut na lhangin ka ngaicha. Dungjui jing e, vah jing e. Na henga ka taona ho jong nei hetpi jin, nitin in nei huidam jing e. Lungset them Pakai leng chungnung, na phatna jal in ka thangvah e. O Pakai, thilsem jouse chunga vaihom, ijakai bol thei Pathen, Hallelujah. Nikho pha, phat mantam eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Pathen vahchoina dingin, ijat jingsau jongle nasah khom dingun. Pakai, chentah in neihil in. Aman chentah in kei eihe ti la chu, nasah khom u hite. Koiham sunggil lam hechen ding. Vansang le Sheol lama jong Pathen a ding gamgi himhim umlou. Ama khut soh ding bou ahi. Aman chentah in kei eihe. Aman chentah in kei eihe. Hibang lom lom ahethem nahi. Asang e ken kahethem jou poi. Ka ngaitona phalou jouse nei khensah hih in, O Pakai. Ka kichoisang louna dingin, ka mu le ka kam chingin lang, ase apha he Pathen vahchoi la ngaitah tah a ihin sahdohpi ho jouse u chunga kipa thu iseiuvin, amaho jalin Pa Pathen thangvahna ipeuve. Tuin program aban nachal kit uvintin, tunia taona eilamkaipi dingu Evangelist S L Lun, ama Pathen phattheiboh chang puma phat lo dingin ama phat nape taute. Hallelujah. Amen. Ka kipah e, amasapen in. Phat lhaveng, phat hoitah mai. Damna mantam, hinna mantam, Pathen in eipen, kei jong, nangho jong napeuvin, tuni nikho a chulai mun a, taona meiti khomna a, thingkho khat a pang thei a, mi chijat, asi ake, nu le pa te, nungah gollhang ho, ibonchauva, chulai mun in bel ho hi, mi hampha nahiuvin, nachung cheuva Pakai minin kipa thu kahin phongin, chule online a um be ho henlang, mun tina ana ve ding ho jouse jong, Jesu minin jana salam, ngailutna salam kahin bol in ahi. Tuni nikho hin, taona lamkai dinga, lamkai lang hon, gona, in gona chun kakiphat lam in ahinla, hitobang ho hi kimoh chan chan lou hijeh hin, damna Pathen in eipeh ahile bola kajao, kalah da ding ham ti hi lunggel kana nei jin, chutoh kilhonin tuni nikhon jong chulai muna kadin thei a, chule namasang uva mi molpen hijongleng dingdoh thei a eikoipa Pathen kathangvah in, chule nangho hin veleu chun, Doctor Hegin toh kei kisem dan hi veleu chun, hitia hi kihi jeng ahin. Alen kidang jong nasah diu ahin, Doctor Hegin jong nam ngailutna jal a, aman coat tie ahiloule tamtah anei e, ahinla ama hi khaodip pon akisil a, lai muna hi taova hinkho aman ahin, kei kahi ahile kapenthah nikho a Pathen in, o, nathal chu na guipen chu kapai manga chu hi natai hi naki-oh ding, kaleng natong dinga, nam Christa sepai a dinga kakhaokhi nahitai, tia Pathen in eina solna, Pathen in eina kouna ahijeh ahi. Pathen thu kasei ding poupou ahile, mi lhom henlang tam le lhom thu ahipon, netai kiti ho hi, hoi, kahin ki-oh ji ahin, gel le, veleu chun hon, ama amimo pen, hetna chihna neilou pen, ama hung ding seh le, netai aki-oh in, hiti hinkho mange tia nagel mai thei u ahin, online a ve hon jong. Chuchu ahipon, kei jong Pathen in, o Christa sepai a dinga ei-osahna, Christa sepai a dinga kalsong thei dinga Pathen in eituhgahna ahin, hiche hi ka-oh lai chana hi, kei jong Pathen a dinga thi henlang hinna hijongle, Pakai a dinga, lungphal ngam a dinga hinkho manga panla dinga, tahsa le lhagao a kahinkho hi kapeh ahi ti hi, namasang uva kaphongdoh in ahi. Ajeh chun kangaito in, igamsung hi kangaito in hi ahile, tun jong inamsung uva taona meiti khomnauva hin, thil tamtah thusoh le soh ho tamtah nahet diu katahsan in, chuho hi kave in kangaito in ahile, bui hi ilai a iphah ding kon le kinuse tobang in kangaito in, amaho hi ataova itaopi dingu ti ho hi, amasan kahin phongdoh nom in, chule lai muna um ho jouse jong tahsa le lhagao a itahsan nau Pathen toh kikah u hi isuh diuva, o, tahtah a panla a hinkho mang dingin Jesu minin temna kanei in ahi. Athuti lou ahile lhepna ahat in, lhepna chu gamla tah a kona hung ding ahipon, nangma ahilou ahile nasuloi thei ding, nasopi u, nanu nanao, ahiloule natohkhompi, ahile natohkhompi ho hi ilhepna a, oipi nasei ma banga, ilhepna a hung pan tengle adou hah ahi. Chuho a dinga hi kigotsa a hinkho iman diu hi Jesu minin temna kanei in ahi. Tuni nikho a hin taona hi vei ni in aman diu hintin, chuna dinga hin, anu, Bible mun khat hin sim lhang katin. Jacob bung 4 chang 8na hin sim doh masapen in kate. Jacob bung 4 chang 8na. Pathen kom naijun, chutile ama nangho kom anai ding ahi. Vo michonse ho, nakhut u sutheng un. Chule lungtho nei hon, nalungsung u sutheng un. Pathen in athu hing isim nau athah in, amichan a dingin phatthei eiboh peh tauhen. Mabana Pathen Lhagao thuphon khat in simdoh kit kate. March tarik 5 a thuphon chu hin simdoh kate. Hijeh chun keiman nangho kangailutna, kavelna nikho hi ngailutna kamolso ding ahin, hilaija tahsan ho dingin huhhingna hintin, keima dehna jenga thuseiya keima douna ngan a thusei ho dinga thil ima jouse hi nagal u hiding ahi. Chulai Bible changa in simdoh hin, Pathen kom naijun chutile ama nangho kom anai ding ahi. Pathen kom nai lai chan uva, Pathen toh akihop lai chan uva, golpha Jesu ama toh akihop lai chan uva, Pakai kom inai lai chan uva, ama eiho kom nai ding ahi. Eihon igamlat lai chan uva, aman eigamlat chan ding ahi, ti hi isuhmil lou ding ahi. Vo michonse ho, nakhut u sutheng un, chonsetna, nitin chonsetna mihem a peh jing ahin, hu le jon thanghoi, nei pop kilou se, mi nei ochatna, mi nei thangthepna, chuho jouse jong hi chonsetna ahin, nitin chonsetna ho hi sutheng jinga, Pakai a kilhan theng jinga, hinkho iman diu hi, Pathen in eideisah uvin ahi. Nakhut u sutheng un, chule lungtho nei hon, nalungsung u sutheng un. Tuni nikho hin lungtho neiya hinkho naman ahile, tunin Pakai koma kisutheng inlang, Pakai koma nalungtho nei pen chu lhamlha in, Pakai nalhappeh ding ahin, ajeh chu nang naphondoh a Pakai koma nakilhan le Pathen in, Pakai Pathen in lungtho nei ho jouse aphalampi a nahei jangpi ding ahi. Tunia lungtho neiya, chulai muna hung kikhom i um khah u jongle, tuni nikho a dinga hi, ilungsung u sutheng dingin Jesu minin temna kanei in ahi. 31st May 2023 ni a, Pathen Lhagao thuphon khat hin simdoh kit kate. O he dan hiuve, thilphalou thilpha hisah, thilpha thilse hisah ho. Muthim khovah hisah a, khovah muthim hisah ho. Akha alhum hisah a, alhum joh akha hisah ho. O he adan hiuve. Amitvat uva, achangseh a kichihsah a, amaiput dan uva chihthem, amaiput dan uva achihsah a, amaiput dan uva chihthem a kigelte. O he adan hiuve, themmona nei jong nehguh kilah a, pilmang jia themmo nabeite, themmo nasuhmangpihte. Hiche jeh a chu louchul lah a changkung meiya kahvam tobang le hamgo meilhum sunga kiliu gep ding banga khu amaho chu abul abal in hung mon intin, apah ahoi ju jong leivuija hung lengmang ding u ahi. Thil kidang tah ahi. Pathen Lhagao thuphon a hin, hiche in seipeh uvin, thilpha, thilphalou sosah. Khovah, muthim khovah hisah, khovah muthim hisah. Akile, akalou a thilbol ho, natong ho. Pathen in chulai ho hi, itobang hiding ham tia ana sei ham tia ahile, hiche chu louchul lah a changkung meiya akahvam tobang le. Louchul lah a changpol akung meiya kahvam tobang le. Chule hamgo meilhum sunga kiliu gep bang diu ahi ati chu ana. Ahile atuti ahi ahile, thil phalou, thil pha, thil phalou sosah a, ahilou le akha alhum hisah a, alhum akha hisah a, akile akalou a thilbol nakitong ho hi Pathen a dinga thet umtah ahi ti hi chulai muna mudoh thei man ahi. Chuho jouse chu nikho khat le govam a um ding ahi, mut mang ding ahi, tin ana seidoh in ahi. Tuni nikho a hi eiho jong tahsa le lhagao a Pathen toh ikikah bou isuh diu hite, Pathen mailam veu hite tin, eiho le Pathen ikikah u hi isuh diu ahile, koiman ichunga tha nei thei lou ding ahi. Hijeh chun tuti louva, namit vetna thil tamtah najah a, nabenga najah ho jouse, na receive ma, navetna nagel lai chuna, itahsan nau adet poi, itahsan nau ahat poi, ahilou ahile chuteng chule chu kiloi det det na hinkho iman jiu ahi. Chuho chu mang louva, itahsan na ho iphudet jing diu hi, Jesu mina tepna kanei in ahi. Taona veikhat na mang u hite tin, masapen in, itaona diuva, ihet diuva poimo chu, lhagao mangthai ding ho, thina lama, thina lam jona kitol ho, huhdoh thei jing, ihuhdoh jing theina diuvin Pathen koma tao u hite. Lhagao mangthai ding ho, thina lam jona kitol ho, huhdoh a um jing theina dingin Pathen koma tao u hite. Anina, mihem hinkho hi twimei le apahcha tobang ahin, hijongle, hiche hi kiletsahpi hilouva, ihin lai damsunga Pathen lunglhaina, ahiloule Pathen lungdei a hinkho iman jing theina diu. Ihin lai damsunga Pathen lunglhaina le lungdei a hinkho iman doh jing theina diuvin Pathen koma tao u hite. Avel hin thah sim kate. Lhagao mangthai ding, thina lam jona kitol ho, huhdoh a um jing theina dingin Pathen koma tao u hitin, lungna changtah in lhagao mangthai ho dingin tao u hitin, chule, ihin lai damsung uva, Pathen lungdei, Pathen lunglhaina, lungdei a hinkho iman doh jing theina diuvin tao u hite. Pathen lunglhaina, lungdei a hinkho iman doh jing theina ding tao u hite. Tuhin ibonchang keu deidan cheh in, akun, ading, eima deidan cheh in Pathen koma na tao u hitin, phat akum khana, achaina ken hin bol inge kate. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, hingjing van Pathen, kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Tunin Pakai, Hepa, avei. Nakoma na anga katao khom uvin, lhagao mangthai ho dinga katao nau hihen lang. Kahin lai damsung uva, lunglhai, nangma lunglhaina le, nangma lungdei a hinkho kamandoh theina diuva kataona ho jouse, kanampi uva dinga phattheina man hin boh dingin tin, ihuhhing Pakai Jesu Christa min a nakoma kahung tao khom u ahi. Amen. Tukal a hi kei jong neimu vang maithei u ahin. Kahung phat le anung langa hin kahatou tan, kahatou e kati le. Kong nat khat hi kanei in, lai tou le hahsa kasan na, chel langa katou jin, kajite ho toh, kachate ho toh hiti hin. Ahile chulanga kahung tou lou jeh chun miho hin, item, nati maithei diu ahin, hijeh chun tukal a hi kei jong kahung phat le, anung langa hi katou ji hijeh ahi, themkhat chu kahung kiphun hin tin. Ahipi hijongle tunia hin Pathen thu a, ina kilamkaina diuva hin. Mihem ihinkho hi tuimei le pahcha tobang hi, ihin lai damsunga, ipi ti hinkho iman diu ham, ti hi chungchang hi, neokhat ina seikhom leu hen nom kasa in. Chuna dinga hin, Bible ina simdohna diuva hin, Jacob bung 4 chang 14 na hi, ina simdoh diu hin tin, Jacob bung 4 chang 14 na hi. Mihem hinkho hi tuimei tobang ahi ti hi. Ahi neo hen simdang kate. Jacob bung 4 chang 14 na. Mihem hinkho hi tuimei tobang ahi. Jinga ipi hung soh ding nahon nahepouve. Nahinkho chu ipi ham? Tuimei chomcha khat kimu a, kimu ji talou ahi. Nangho khuche ho tuimei tobang nahiuve. Pathen in athu asimnau athan phatthei boh piu hen. Ihinkho Jacob langa hin tuimei toh ana tekah in, Jacob hi a background neokhat hin seidoh leng, ama hi alekhasun pa hi Jesu sopipa Jacob ahin, chule ama hi Jerusalem a council a hi ama hi chairman jong ana hin ahi. Chairman in jong ana pangin ahi. Jesu athodoh a jong ama toh ana kimuto in ahi. Chule ama hi Paul in houbung ana tundoh a, houbung khompi pillar tia hi ana minsah khat jong chu ana hi, ti hi mudoh thei um ahi. Ama hi Jerusalem houin tingvum a, ama hi martyr a sotlhah a, houin tingvum a sotlhah a um ahi. Hijeh a chun Jacob hin jong genthei tah a hinkho ana man ahin, hichan geiya chu Pakai a dinga genthei tah a martyr ana tho ahi. Atuti le tuni nikhon jong, eihon jong, tahsan chate, mi pengthah chate, Pathen kouna o jate hon, Pakai a dinga thohgimna, gentheina, hahsatna iti ithoh jou lou diu ham? Hijeh chun tua gentheina hahsatna neocha cha ithoh ho hi imacha hipon ahi. Ajou phat le hiche sanga hah jo jo gentheina hahsatna tamtah in toh diu nalai in ahi. Atutia hile Jacob jong hin houin tingvum a kisotlhah a um ahi. Ahile atutia le amaho tobang ho hi eihon itoh diu hile itoh ngam nadiu em ti jong hi gavet kah leu hen. Christian tahsan chate hon, O, kei jong kagel jin, Pakai a dinga hin, hitobang dinmun le kathoh ngam nadem? Ahilouleh hitobang toh lang ipi kati dem, tin kakite ka, keimang kakigel jin ahi. Hijongle Pakai a ding vang, thi jongleng hing jongleng Pakai a ding vang, kei jong, o, kahinkho dam sungin, Pakai a ding vang seilha pong kate, ti ahi, kei jong kigel lhahna kanei jin ahi. Ajeh chun chutoh kilhon a hin, eihon ibonchauva ikigel lhah diu hi, Jesu mina temna kanei nom in ahi. Ajeh chun ama jong hi, Council, Jerusalem Council a ama jong hi chairman a, ana pang ahin, ahijongle gentheina hahsatna tamtah ato ahi. Ahilouleh gentheina hahsatna ato ho jouse ho hi vetna hi ahile, tua jong eihon jong chusanga gentheina hahsatna tamtah in to nalai diu ahi. Hijeh chun chuho lhepna jat chom chom, o, kilhep lhahsah louva, chuho a kona dou jou thei dinga hi, Pakai a dinga hi kigotna nasatah a hi, tao jing puma hinkho iman diu hi, Jesu minin temna kanei in ahi. Mihem hinkho hi twi mei le pahcha tobang ahi. Hijeh chun jinga ipi hung soh ding nang nahepoi, kei jong kahepon ahi. Hijeh chun kei jong lai muna kadin pet tah ahi. Jing le, o, evangelist pa hi ahinkho abeiyin hitobang dinmun hitai, tia jong kaum maithei hi chu na. Ahin nang jong chu, jou phat le hitobanga chu, ama jong chulai muna taona manga hung, o, tuna kimu tapoi, hitobanga hinkho abeitai kiti maithei ahi. Hijeh chun kisil hel dinga hinkho hi, ihinkho damlai sunga hi, kisil hel dinga hinkho iman diu hi, poimo pen kasan ahi. Ipi ham tia ahile, tua nadam pet nahin, nadam pet na chulai muna taova nahung hi mi hampha nahi. Dammo jal khuna, ahilouleh hospital a um in lang hile chun, tao nom jongle chun, hung nom jongle chun hung thei lou ding ahi. Hijeh chun damna mantam, hinna mantam Pathen in eipeh uva hi, Pakai a dinga hi, theitop soh a kisil hel a dinga hi, hinkho mang dingin Jesu minin temna kanei in ahi. Chule, laiya hin mihem hinkho hi pahcha, pah toh ana tekah kit in, pahcha pah hi, chutobanga chu mihem hinkho hi, o, jingkah langa pahcha pah, nilhah lang le mol jita, ale ajing le pahcha chu mol a gop lha jitan ahi. Chutobanga chu mihem hinkho jong hi ama adong hoi jin, apha in, adam thei iti laitah jong, jinga thaiya, ahinkho bei, beiya hinkho mang mi tamtah um in ahi. Monday ni chun keiho khoa jong khanglai, gollhang chapang Church Choir a jao khat thina manna toh in, hijeh chun kangaito in ahile, a choir chan khompi ho in alhalal mama jeng uvin hiti chun, athinan jong la asauvin hiti chun pan alauvin ahi. Chubang chu ama jong hita thi dinga jong gingcha lou ahi. Chutobang chu hi mihem hinkho hi. Hijeh chun nang jong kei jong inu ipa iji ichate ho, chulaiya muna umkhom, taona meiti khoma hung ho jouse, Pakai kouna oja ho jouse, kingailu tah a tao khoma Pakai bel jing dingin Jesu minin temna kanei in ahi. Mihem hinkho hi daitui toh ana tekah kit in ahi. Hijeh chun, hiche daitui Hosea bung 13 chang 3na asei in ahi. Daitui hi jingkah a hi dai tama tam hin phalbi lai le, vai hung hi a, hui khatvei hung kinun a, nisa hung soh a le dai jouse hung go a, hul got jin ahi, agot ji tan ahi, sun lang le dai um ji tapon ahi. Hitobanga chu mihem hinkho hi, hitobang chu dinmun ahin, hijeh chun ihin lai damsung hi poimo kasa mama jeng in ahi. Tun jong, thina hin koima akhantum anei pon ahi. Doctor pa jong akhan lou ding, o evangelist pa, pastor pa jong akhan lou ding, houbung upa jong akhan lou ding, nu nao chapa ho jong akhan lou ding ahi. Hijeh chun atoh kha kha chun thinan alhun khum khum chu aphat a, alhin teng ahile ama chu thina muna lhung thotho ding ahi. Ahile tuti ahi ahile, tuni a hi ikingaito diu ahi. Hijeh chun ibol hi ibol khel pouve, itao hi itao khel pouve, chulai mun ijon hi ijon khel pouve. Pakai a dinga, o, Pakai a dinga theitop soh a pan nalahna hi, nang jong malsomna nachang ding ahi. Chulai muna hi, kei jong kahung na hi neocha cha Pathen vangbohna neocha cha kachang peh in, Evangelist Mangboi in ka api, ka api ana ti jin. Kei jong acha khat jong kanei lou ahin, ahinla chulai mun a dem a dem khat hin, ama hin, anou khat eipe in, chu anou chu, aman avah kit in, ale atui atha in, ale chakon chun, abom, ama in atui atha in, anou chu ama in akai kit in, Hiti chun phan titi phat in kei, ka in a kha kidop lut ahi a le, tua hi, api ni kanei a, anou jong tamtah kanei a, atui tha ni jong kanei a, hitia hi um hitan ahi. Ajeh chun Pathen phattheibohna ho ahi na. Hijeh a chulanga, chulai mun dem a, o, evangelist pu jong apamai je, chulai mun a che che jeng. Pathen in mangcha ati nu chun, anou neo khat eipeh chu Pathen phattheibohna kadon ahi. Ahile chuti lou a jong, tun jong, mi khat in, ka u te ho khat hin, kelcha hi agai hitan, soh deh deh hitan, kelcha pinu cha hi in kailuipi kit uvin, navah diu ahi atin. Tulai hi akul jong kasem in, hiti chun kavah in. Ahile kaga seidoh nom chu ipi ham ti ahi ahile, Pathen phattheibohna hi na, neocha cha a kona hi, hitia hung lut ahi. Nangho jong Pathen phattheibohna hamphatna hi, neocha cha hung lut ding ahi, ti kaseidoh nom in ahi. Ahile, hijeh a chu, i hinkho hi, mihem hinkho, i dam sunga hi, insunga kilunglhai tah a hinkho man ding, kilungto tah a hinkho man ding, ahilou le Pathen lunglhaisel a Pathen hou ding, ti hi keiman kalungtup thupi pen jong ahin, chutoh kilhon in, kaji kachate ho jong kakoudoh in, mun chom a um ho jong kakoudoh in, ahinla mun chom langa natoh mun anei u hin, kakoudoh a natoh mun anei talou ahin, tun jong, chulanga hin natoh mun amun anei kit jeh un Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun khatvei a chulai mun a, Vahchoila sanu, Kim Mary chu kachanu chu, complex a khu, oja a pang ahin, ama tukal a hung thei tapon, school kai tauvin. Hijeh chun Pathen phattheibohna chu hitia chu long jeng ahin na. Chuho chu iti, tua jong Pathen phattheibohna kidong penpen a, anuse ho hi mi hamse, mi vangse ahiuve ti hi, iga seidoh nom in ahi. Hijeh chun amaho jong adon man diu hitan, tua vang gentheina hahsatna, akha alhum hisa, alhum akha hisa a, akile akilou a thilbol ho hi, alhun nau ding hi chu, ipi ham ti ahile, amusa tabang hi diu hin ahi. Hijeh chun, ahung lhung ding jouse amaho dinga adou, agal hung hi jing ding hitan ahi. Hijeh chun, chuho lah a kona hi, chingthei tah a hinkho mang dingin, Jesu min in temna kahin nei nom in ahi. Mihem hinkho hi janmang tabang hi, Sam number 73 chang 20 na hin. Janmang kiti hi, imang le thil nom tahtah hilou le mang, nom tahtah mang inei jin, ihung khah le ijanmang hi nahi jin ahi. Chutobanga chu, ijanmang teng le, kol sil guma jong kikhel haji, kol guma jong, thinga jong kikhel haji, ihung khah le imang nahi. Chutobanga chu mihem hinkho hi janmang tabang nahi. Hijeh chun chu janmang tabang hinkho inei ho hi, ale, a danger dan chu hitobang bep chu hi, ahin, ale, tuti ahile nang le kei in jong hitobang hinkho nei hi, oi, hoitah a, Pakai lungdei a, Pakai lunglhaina a, hinkho namandoh lou ahile, mi hamse nahi ding ahi, mi vangse hi diu ahi. Mihem hinkho hi nasilim kihei toh, ana tekah kit ahi. Ecclesiastes bung 6 chang 20 na asei ahi. Nisa lim, sun le hin nisa hi, lou lai a ibunna hile, nisa lim kiko ahin, chomkhat iko sunga hin, i um sunga, ito sunga hin, ajou phat le, nisa chu kihei jin, ikho kha thotho nahi. Chutobang chu mihem hinkho jong, nang jong khatvei le thinan, o, mun najot thotho ding, kei jong eijot thotho ding, eikho kha thotho ding ahi, ti hi ina sumil lou diu ahi. Mihem hinkho hi KG, selfa la toh ana tekah kit ahi, Jacob bung 14 chang 5 ahin. Selfa la toh ana tekah kit ahi. Ale chu selfa la hi, hita hi leptosa, semtosa hita hi um ahi. Ale langkhat a khat naga koi ahile kilep lha jeng ahi. Chutobanga chu mihem hinkho hita hi, kilep dehdan a hinkho iman lai tau ahi. Ti hi isumil lou diu ahi. Hijeh chun itahsan ho jong iphudan uva. O Jesu Christa hi nadihchat pengthah nadihchat kanei hinam ti jong kikhol uva. Chulai hi kilep dehdan hinkho inei uva hi, thi lungmonna inei u hinam ti hi. Evangelist pa, evangelist nu hon. Chulai hi counseling Saturday niseh le abol in. Hijeh chun cha jong hi, hoitah a kihethem lou ho, ahilou ahile tahsanna dettah neilou hon jong. Phatah a pan ilah uva, chulai mun a kihethem dinga hi pan ilah diu ahi, kikholchil dinga hi pan ilah diu ahi, temna kanei nom in ahi. Mihem hinkho hi tulai a twi kibung lha tabang ahi. First Samuel bung 14 chang 14 na asei in ahi. Tulai a twi kibung lha ati ahile, tulai a khu twi nabung lha, nabuh lha ahile, chomkhat vei in tin najou phat le twi nachop kang thotho in ahi. Chutabanga mihem hinkho hi tulai a twi kibung lha tabang in ahi. Hitabanga chu hinkho hi inei u ho hi, o, dena denjal mai hivanga kikiletsah a, kihoithosah a, eidei dei jat jat ahilou le Pathen dou mama ding, Pathen lunglhai louna tamtah ibol u, Pathen a dinga Pathen iti lai chu ichung uva lunglhai ding ham? Hijeh chun ihin lai dam sunga denjal lai tah hi Pathen lungdei a hinkho imandoh diu poimo tah ahi. Agetna, Proverb bung 27 chang 1 na hi, mihem hinkho hi hettheilou thil hung lhung tabang ahi. Jinga ipi hung lhung ding kihetlou, thil hettheilou thil hung lhung tabang ahi. Jing nikho a dinga hin kiletsah ham hoitho bol tauvin, ijeh chu hitabang nikho chu hung lhung ding ahi. Kiletsah ham hoitho bol tauvin ati chu. Hitabang hinkho inei u kihepon, ahinla ilei ikam ho hi mihem tahsan chate hon ikituh jou ji pouvin. Chua chun iteitei tamtah Satan manchah in lei le kam hi mangcha ji tauvin. Chuho hi Pathen in adeilou ahi, Pathen thu lhangsam, Pathen vahchoi lasa, Pathen a dinga hi ikam ilei ho jong hi imanchah diu hi poimo tah ahi ti hi mudoh thei um in ahi. Ahile chua hin ihinkho hi ivet ahile nikho khat le kei jong, o, kanu, inu naobu sunga ipen uva hin itobang ham tile hinkho adenjal dan ahiloule apoimo dan neokhat kahin seidoh nomin, inu oi sunga ahung pen u, ahung pen nikho uva hin ikoma um ho jouse hi akipah in anui uvin ahi. Hijeh chun ipi ham tile mihem khat chu hung pen tengle, akoma tou ho hi, akoma tou inute ipate ho chu kipah uva nui uvin ahi. Ahinla, mihem hinkho chu ama chu ahung thi ni, hung thi tengle, apen nikho a kipah le nui ho chu alungmul uva, kap uva, hinkho aman kit un ahi. Ahile, chapang naosen hi ahung pen lhah a ibola hakam a kap ji ham tile, aman achena ding lampi, hahsatna atona ding lampi ho hi amu jeh a kap ahi ti hin Pathen thusei them hon ana sei uvin ahi. Ahile chutobanga chu ivet ahi ahile, nathi nikho a, napen nikho a kap, kipah le nui ho chu nathi nikho tengle kap a, kap le mao a hinkho aman diu ahi. Hichu mihem hinkho hin ahi. Atuti le kei jong tua kathi nikho teng chule, o, kalung chunga kap le mao ding ho chu aumsa ahi. Nang jong aumsa nahi. Ahile tuti ahile ama hi o avangpha e, ama hi mi hampha ahi ti thei dinga hinkho iman u nam, ikigot u hinam ti hi kaseidoh nom in ahi. Ahile, napen nikho a kana chu lhepbi jou kana ahi. Ipi ham ti ahile, ipen nikho a kana chu lhepbi jou kana ahin, nathi nikho a tahsa le lhagao a tonsot damu meidil najot na ahi ahile, lhepbi jou kana hitalou ding ahi. Tonsot damu meidil a hinkho naman ding, hichu lhepbi jou kana hitalou ding ahi. Min itobang nalhem kei u jongle, koima nalhepbi jou talou ding ahi. Hijeh chun ihinkho hi apoimo dan, idam sung hi, idam lai sung hi apoimo dan, hetna diuva kahin phondoh ahin tin. Athumna hile, napen nikho a kap jongle chun, nathi ni le nalhagao noiya kipah ding ahi. Ahile chun noiya akipahna dinga nakimaitopi ding chu ipi ham? Jesu Christa nakimaitopi ngai in ahi. Jesu Christa chu nakimuto, Jesu Christa nakimaitopi ahile, napen nikho a kap jongle chun, napen nikho a kap jongle chun, nathi ni le nalhagao noiya kipah ding nahi. Chu noiya, lhagao noiya kipahna thei dinga hi, hinkho kamandoh hinam, kei jong, nang jong namandoh hinam? Ahile tun thil a chun nalhagao noiya kipah ding hinam, Pakai koma jot ding hinam, ti hi hoitah question kibol diu nahi. Thina dinga got jousa na um hinam? Athi dinga got jousa na um hinam? Hijeh chun got jousa athi dinga hi i um ngai in ahi. Ken jong phat khat khat le kagel jin, kalupna kamitlhi tui eivop jin, eichup jin. Ipi ham tile abang khat le kachate ho kathisan. Abang khat le kaji kathisan. Ipi ti hinkho kamang dem o, ahilouleh ipi ti dem ti hi kathisah jin. O, Christa hinna dicha, pengthahna dicha anei diu hinam? Ahilouleh aneilou kha le ti hin, o, abang koma le ken jong kaji kachate hi kathisah jin, kamitlhi in eina chup jin ahi. Hitobanga got jousa a hinkho iman diu hi poimo tan ahi. Thi lungmonna inei diu hi poimo tan ahi. Thi lungmonna nanei lou ahi ahile, tun, o, ipi ham khat thil som henlang hijongle nang kichatna nanei ding ahi. Thi lungmonna nei a Pakai a dinga, tahsan tah a hinkho nei a, ahet leng le huhhingpu a kisan a hinkho mang ho chun thi imacha khohsah lou ding ahi. Pakai a dinga martyr jong khohsah lou ding ahi. Nikho khat le kathi ding ahi tia hi kigel lhahna nei ding ahi. Na thina dinga thil jouse hi gottohsa ahitan ahi. Hijeh chun thina diuva, ithina diuva, imasang uva thil jouse hi gottohsa ahitan ahi. Ipi bola gottohsa ahitai kati ham tile, jan ni nikho a jong chu kakho uva mi athi a chu thil jouse gottohsa ahi. Ipi ham tia ahile, mihem ama athi a chu alung muna mipi ho chu, mi ho chu kap mu tauvin ahi. Hia chu, hi gottohsa ahi. Hijeh chun thil jouse hi nang hiti ding, hiti ding tin kigot hijongle, thil jouse chu gotsa hi jeng tan ahi. Na thi nikho le, na lung muna akap ding jong umsa ahi. Ti na sumil lou ding ahi. Chule, dah jong chu, thi dah jong chu akiteh ding dola, kiteh ding jong gotsa tan ahi. Na thi nikho le, na lung muna kap ding jong um, dah hung kiteh ding, chule na lung chu ponsil, na lung chunga chu ponsil hung kisi ding ahi. Hichu imasang uva, nang le kei jong, kei jong kathi ni le hichu umsa ahi. Nang jong na thi ni le hichu umsa ahi. Na lung chunga ponsil hung kisep ding jong umsa ahi. Dah jong voh ding jong umsa ahin, akap ding jong umsa ahi. Chule na pen nikho a, kipah a, na pen nikho a, na thusim, ahilouleh na chanchin ho jong, thil ho jouse jong gotsa hung hi ding ahi. Hitobang chu ihin lai tam sunga, thil imasanga thil um ho ahi ahi. Ahile tuti ahile tuni nikhon jong, chule nampi thangkou a, thangkou ding jong umsa ahi. Na sopi u na naote hin kou ding jong umsa ahi. Chutobanga chu thil jouse hi gotsa in lekha pheng na kitat doh hijongle thil hi aumsa ahitan ahi. Mihem ihinkho thina manna ito tengle ihinkho iman diu ho aumsa umdan ho thu kahin sei ahin. Chule na lhan lai ding jong gotsa ahi, ka lhan lai ding jong gotsa ahi. Chule lhan muna kona, in muna kona lhadoh ding jong gotsa ahi. Amuna na vuiliam ding jong gotsa ahi. Ahile mipi ho hin na chun le na jo, ahilouleh na u na nao na ngaichang hon, in muna kona na hin jui ding u, lhan mun chan na jui ding ahi. Lhan muna kona vang koiman na jui thei taponte. Ajeh chu na jotna ding mun chu hoilai ham? Lhan mun chan chu na sopi u na naote hon nan jui thei ahi. Na u na nao na ngailu hon jong lhan mun chan mipi hon, houbung mipi hon nan jui thei ahi. Lhan muna kona vang koiman nan jui thei taponte. Nang na jotna ding mun chu, ahilouleh tonsot damun meidil ham, thikhol khul mun ham, ahilouleh van paradise mun ham, Pakai a tahsan cha nahi hinam, nahilou ham, chulai muna chu, o, lhan mun chan na kijui thei ding, adang jouse chu koiman na jui thei talou ding ahi. Atuti ahile tuni nikho a hi, ipi ham apoimo pen chu, ihin lai dam sunga hi, nang jong kei jong gotsa hinkho iman diu ahi. Ihin lai dam sunga hi, Pakai a dinga gotsa hinkho iman diu ahi. Iji ichate toh lungkhat tah a hi hinkho mang ding ahin, Pathen in eidei uvin ahi. Achate ho hi Pathen in thum le tao le, ama kin bol le, ama dinga kimangcha dinga hi, ama vahchoi la tha, ama thangvah a, ama koma kipa thusei ding Pathen in eideisah uvin ahi. Pathen in achate ho hi eingailu uve, eilungset uve, ti hi hoitah in mudoh thei um ahi. Tunia jong damna mantam, hinna mantam Pathen in eipeh ho hi isuhmil lou diu ahi. Hijeh chun chulai muna taokhom a um ho jong pan hatah in lau hite, lhadah pou hite, napanlahna chu mo hilou ding ahi. Nikho khat teng chule Pathen vangbohna nachan ding ahi. Pathen loupina namu thotho ding ahi. Hijeh chun natu nacha, ahilouleh natu khang nacha khang keiya phattheibohna nachan ding ahi. Phattheibohna ichan diu ahi. Hijeh chun lai mitlhi sen ho hi, imitlhi tui ho hi haicha kihol ding, nikho khat teng chule hondoh a um thotho ding ahi. Hijeh chun nu le pa te ho, ate akhang, ibonchauva, chulai lamkai ho jouse, lhalah louva, pan hatah a la a, hinkho mang dingin, Jesu min in temna kanei in ahi. Pathen Lhagao thuphon khat hin simdoh kit inge kate. March tarik 5, 2026 thuphon amasapen, anunung pen chu hin simdoh inge kate. Ajeh chu tuni nabel u, Hatchungnung na Pathen u hi, Daniel Pathen ahin, Abraham Pathen ahin, Elijah Pathen ahin, mi maiya kun ngailou kahin, Pathen dang aumpoi, keima tailou Pathen dang aumpoi. Tunin Elijah kamolphousah lou bangin nangho jong keima kadinpi jing ding nahiuve. Pathen in athu phattheiboh peh tauhen. Tuni nabel u na Pathen u hi, Hatchungnung na Pathen u hi, Daniel Pathen, Abraham Pathen, Elijah Pathen ahi. Ale atuti ahile, Daniel Pathen, Abraham Pathen, Elijah Pathen, ihou kha u ahi. Ale ihou hi ihou khel lou ahi, ti hi mudoh thei um ahi. Atuti ahile tuni nikhoa jong Elijah jong chu Pathen in kamolphousah poi atin ahi. Karmel mol sanga Baal themgao 450 ho toh kitehna jong amolpho pon ahi. Jona changin ahi. Achaina in Kidron vadunga Baal themgao 450 ho chu abonin athat gamin ahi. Hallelujah, Pathen thangvah un ahi. Atuti ahile hiche Pathen ihou hi ihou khel pouvin ahi. Hijeh chun hatah a ipan diu ahi. Mi tamtah in jat chom chom in thil tua jong thil jat chom chom hung ging nalai ding ahi. Ging jongle, itobang ging jongle, kei vang kahou ka Pathen masanga kun pong kate, itiuva pan ila diu ahi. Chulai a hin, Pathen kahin, Abraham Pathen kahin, Elijah Pathen kahin, mi maiya kun ngailou kahin, ati chu. Ajeh chu mi maiya kun ngailou kahin, Pathen dang aumpon, keima tailou Pathen dang aumpoi, ati tan ahi ama tan. Atuti le, keima tailou Pathen dang aumpoi. Pathen dang um ho jouse min, ahou ho min, akuna abel ho jouse hi, amaho hi Pathen, athithei Pathen ahiuvin, thoukit lou Pathen ahiuve. Thi a thoukit lou Pathen ahi. Eiho Pathen vang athin athoudoh ahi. Hiche Pathen inei, ihou khau hi, mi vangpha u ahi. Tahsa gal jona a, alhagao angailun a gal ajona a, cross a gal ajona ahin, hiche gal joupa Pathen ihou khau hi, mi vangpha ahiuve. Tunia mihem hinkho che dan ho, poimo dan, neokhat iseina ho, ahilouleh lhagao thuphon ho isimdohna ho, jouse Pathen in athu ijat chan, mimal chen inampi uva dingin, Pathen in phatthei eibohpi tauhen. Chan chu hintin, taona khat ana mang u hitin, taona ahet dinga poimo hin simdoh kit inge kate. Igam le inam sung uva, nam lamkai, hou lhacha, Pakai lhacha ho, kilungto tah a, inampi kong atol theina diuva Pathen koma itao diu ahi. Nam lamkai, hou lhacha, Pakai lhacha hon, kilungto tah a, nampi kong hi atol theina diuva Pathen koma itao diu ahi. Anina, Pakai kouna o kijana muna, Pakai kouna o ja hon, atahsanna ho, itahsanna ho, ituhdah jing theina diu. Chule, ngailutna a, ilonkhom theina diuva Pathen koma itao diu ahi. Pakai kouna o kijana muna, Pakai kouna o ja hon, itahsanna ho, ituhdah jing theina diuva itao diu. Chule, ngailutna a, ilonkhom theina diuva Pathen koma itao diu ahi. Nahet them nai uva, avel in khat vei simdoh kit te o. Igam le inam sung uva, nam lamkai, hou lhacha, Pakai lhacha hon, kilungkhat tah a, nampi kong atol theina diuva itao diu ahi, kilungkhat tah a. Anina, Pakai kouna o kijana muna, Pakai kouna o ja hon, nang le kei in, itahsanna ho, ituhdah jing theina diuva itao diu, ngailutna ilonkhom theina diuva itao diu ahi. Hichu hin tin, taona, deidan cha taona ina mankhom diu, phat chaina, phat khumkhana, Pastor Thangneo in imanpiu intin, tunia iphat u akichaina hitante, tun taokhom tau hite le. Amen. Hallelujah. Na lhatsapa mangcha a, tuni nikho ka kitilkhouna ho le na angsunga Pakai, thum un taovun tia nei thupeh te ho, ka thum ka taona ho jouse sunga mihing ka hiuvin, ka khelnau, ka lhinlelnau um intin nangin nei ngaidam uva, Lhagao Theng ka ding uva, ei taopeh jing u Pathen, tunia nangma vilna ka channau dungjuia, Pakai ka nam pumpi diu ka makho uva, na kitepna gamtep ka lhun masang uva, na leng thupeh nit jing thei dinga Pakai, nei ngansena ho, ka mopohna ho, mitin in lamkai a pana, hilai mun thenga meithai chaga tibukim lou ho chan geiya ka bol ding uva neipeh ho hi subulhit jing thei dingin nitin in nangma nei kaihoi jing uvin tin, tuni dama program taojona nei thei a nei koina uva nangma thangvah in, jing nikho jong na kipah thanom a, na maicham, na mun theng belkhom thei dingin na kelngoi chengse, na mitheng te aphat homa dam le bitna nei puikhom kit ding uvin, thangvah in kipa thu seiyin, ei ngailu pen u ka Pau deitah hingjing, Nazareth Jesu min in ka nampi diuvin ka hung taokhom uve. Amen.